Leej twg nyiam cov hluas nkauj siab tuaj tham tus no. Nyob zoo os. Xyov muab nws hu me los xyov muab nws hu ib lias. Hu Noob yog. Me koj me hu li cas? Vam no los? Cov no nws vam li vam nws thiaj loj loj siab siab. Me Vam koj xeem dab tsi os? Vam xeem Yaj no na, nyob qhov twg tuaj? Ua yog nyob Xeev Khuam tau, ua tsis yog nyob Xeev Khuam tsis yog Xeev Khuam yom. Es ua cas me Vam ho tuaj txog puag nram no thiab pem pem tsis lom zem los? Ua hauj lwm dab tsi nram no? Ib zaug no me muaj pes tsawg xyoo os? Ub, nws 17 xyoo nws yog kuv tshaj 3 xyoo yom, cov no tseem siab tshaj kuv, koj saib seb, kuv tab tom txij nws pob ntseg os lawm. Koj saib nws luag luag nws tsis teb kuv. Me Vam puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Kuv hov ntej lawm. Kuv hov me Vam ntej, me Vam puas kam? Me Vam niam thiab txiv hu li cas? Ub, peb Vam tseem hu Vam Tub ne, phim kawg li yog. Thov no, me Vam tus WhatsApp thiab tus Face puas laib os? Tus Facebook sau tias Xaum Vam, tus npawb 91857532. Nws tus npawb hu tias, tsis yog, nws tus npawb sau tias quaj quaj qhov muag dig tag no na. Me Vam tus npawb sau tias quaj quaj qhov muag dig tag no na. Dab tsi me Vam, cov neeg loj loj siab siab li koj thiab zoo nkauj li koj no, kuv hnov lawv tias txawj txawj hais lus kho siab no, koj tsis hais lus kho siab peb mloog saib yom. Yog tias tsis txawj hais lus kho siab ces hais lus chim siab teg. Ces quaj ib teg. Luag ib suab kom nrov nrov seb. Me Vam plis plis pliaj tod. Me Vam hais ib lo lus kho siab rau sawv daws mloog mas los kuv xav tias cov neeg loj loj siab siab li koj no mas ntshe tej laus leej twg pom ntshe lawv nyiam heev li. Koj no kuv tus kheej kuv twb nyiam kiag tab sis mas zoo li koj siab dhau na. Tsis paub hais los? Yog li ntawd ua tsaug rau me Vam lub sij hawm. Nyob zoo os. Me Noob koj npe hu li cas ne yom? Ci los? Tos hnub no ntuj ci luaj los kuv ntsib Ci ne yom? Ci xeem dab tsi os? Ci nyob qhov twg tuaj? Nyob rau hauv zos no los? Ci muaj pes tsawg xyoo lawm? Es Ci puas tau muaj tus hlub ne? Ua yam 16 xyoo koj tseem siab dua kuv na. Niam thiab txiv hu li cas? Nws hais tias niam thiab txiv hu Nom Yeeb thiab Mim no, no yog tias nej tuaj nrhiav niam txiv Nom Yeeb tsis tau, tuaj nrhiav niam txiv Mim no. Hu niam no. Niam hu Mim, txiv hu Nom Yeeb no. Nyob hauv zos no nyob kiag lub zos twg los? Nyob rau Thooj Cab Leej. Zoo nkauj kawg, leej twg nyiam no tuaj tham tau na, tab sis kuv hov ntej os. Thov tsis nco qab npe suab. Hu Ci no yog. Thov Ci tus Fev puas laib os? Lawv sau Nkauj Hmoob Tiaj Nrag ntshe tsis cov hluas kam tham los. Tsis paub, sau cas ces sau li ntawd. Thov Ci tus npawb thiab puas tau? Laib mas. Kuv tsis nco qab. Ci hais tias tau Ci tsis nco qab. Kuv tsis nco qab, cia saib tso. Ci hais tias ci tsis nco qab ci tus npawb, ci twb hais rau kuv tias laib mas tau los tau, ho laib los laib, kam los kam no, tab sis thaum kawg tsis nco qab thiab no na. Kuv tus npawb yog 99172818 os. Ci tus npawb sau tias quaj quaj chim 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 no na. Ci tus npawb sau tias quaj quaj chim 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 chim, quaj quaj chim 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 tag tag no na. Es yog tias leej twg tsis tau muaj tus hlub no ces hu tuaj rau ci os. Tej tej kuv ua ntej os, qhov kuv tsis muaj ne yom ci yom. Li ntawd ci puas kam hu xov tooj rau ci ne yog li ntawd na? Kam kawg mas hu tau. Ci tias hu tau tab sis mas hu tsis laib no. Hu laib mas. Ua tsaug ci lub sij hawm. Ua tsaug. Nyob zoo. Kuv npe hu li cas ne? Tsis yog kuv, kuv lub npe hu li cas? Kuv hais kuv lub ho. Koj lub npe hu li cas? Kuv hais koj tias koj lub npe hu tias koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Yaj Sab no. Xeem dab tsi? Xeem dab tsi los? Xeem Thoj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Lav Xaus no. Nyob hauv Lav Xaus no, nyob rau lub zos hu li cas? Lub zos hu Noom Pos. Nyob lub zos hu Noom Pos na. Li ntawd koj ho puas tau pom kuv dua? Kuv tsis tau pom koj dua. Ib sij no puas kawm ntawv los? Twb kawm tas. Kawm tag los yog kawm tiav na? Twb kawm tag nyuam caum mus xya xyoo no. Kuv xav tias kev kawm ntaub kawm ntawv tej kawm tag ib txhis tsis txawj tag ho. Tsis paub tsis kawm tag mus xya ces cia li tsis kawm tau. Niam txiv hu li cas? Kuv pog lub npe hu Cib Thoj. Hu Cib Thoj no los? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj, tsis tau nrhiav. Yog li ntawd ho puas lam kam tham cov niag neeg lub ntsej zoo tsis phim lub muag phem phem dab dab tuag li peb no na? Laiv mas, cov nej tsis xyeej. Nyob li tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xws li tus ntxhais ntawm no yog ib tug ntxhais nyob rau hauv zos Num Poo tuaj na, nyob rau hauv nroog Lav Xaus zos Num Poo tuaj na. Kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab loj siab zoo nkauj kawg kiag. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej leej twg tsis tau muaj tus hlub no ces tiv tauj rau kuv, kuv mam li thov nws tus npawb rau nej na, thov tam sim no lawm. Thov koj tus npawb yom, thov rau lawv xwb tsis thov rau kuv, yog tias thov lawv rau kuv no los haj yam zoo os. Laiv mas, tus npawb yog 02077486501. Nej hnov puas khav cov zoo nkaus li kuv hnov tsis khav li xwb, rau qhov tias nws hais ceev zog lawm na. Txiv ntxim hlub li nej puas xav tias xaiv tus neeg muaj muaj nyiaj na? Tsis xav, xav lub siab zoo. Ok, ib tug neeg zoo nkauj li koj puas kam hais lo lus kho siab rau peb mloog los? Tsis xav hais lus kho siab. Nej saib nws zoo nkauj nws hais tias nws tsis txawj hais lus kho siab no na. Ua tsaug koj lub sij hawm. Bye koj.